Koj tawg qe lawm thiab. Ua cas kuv tus xib hwb no twb yog tus keej tshaj plaws nyob rau tim Thaib teb no ua cas los txog tej nyuag no xwb ua cas xav tias ntshe ya qhuav sawv ib nta los mas txij dua xwb los yog yus kav ceg cia li qe lawm thiab. Yus tsis muaj leej twg ntaus yeej yug kiag lawm, tsis mus sim Suav teb tso. Nyob rau sab Suav teb no, yus tus Vaseline no yog tus thib ib ntaus yeej tag nrho nyob rau sab Suav teb. Tsuas no lawm cas hais tias xib hwb Pov Yaj nyob rau sab Thaib teb yog ib tug xib hwb qhia txuj qhia ci nyob rau sab Thaib teb, yog tus loj tus me tus laus tus hluas, yus yuav mus sim seb nws yuav heev npaum li cas, xav li cas los yuav mus tiam sis yuav tau ib lub exercise zog mam li mus. Well, I'm not a crook. Koj puas yog xib hwb Vam Pov? Kuv ces txawm yog xib hwb Vam Pov ntag es koj tus me nyuam Hmoob quav tawv ntawm koj, koj yog leej twg? Kuv tus ntawm no ces txawm yog Vaseline nyob rau sab Suav teb, tus uas nrov tshaj, koj tus ko ces ntshe tsuas yog Ua, koj txawm yog Hmoob Xim Liv ntag los? Ok. Yog li no ib sim soj. Yog li no, thov caw mus tom thaj yaj ua li kawg. Tsis mus, koj pab txwm kuv npaum li no, heev tiag sim sim soj. Ua, tus koj ntshai koj thiaj tsis kav tuaj lawm puas yog? Ua cas npaj tsis los av thiab. Ua, yus tus xib hwb no ntshe xiam thaj, qhia tej cov me nyuam yaus txij hauv caug lawv twb tsis ntog na ua cas. Ua, ua lub nyuag no xwb ua cas cia li ntog. Ub, hnov qab lawm puas tas kuv ya siab dhau los qe ko taw los. Mus sai sai tsav nws tias yog yus ntshai lawm thiab. Ua, tsis tau ntshai ntag ho. Ua. Tsis mus, kuv xav tias koj twb ntshai lawm ua cas koj tsis tuag no thiab. Me kwv, nplaig los av lawm. Yog li ntawd yuav ntaus tsis tau mas, yog tias koj tsis ntaus no kuv ua tus kav nyob rau sab Thaib teb thiab Suav teb na na laiv. Ntaus ho me kwv ho, tab sis mas muaj tsis muab tias. Tau, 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 zoo lawm. Ntaus tau. Yog li ntaus tau no, txhais muaj ntsis dub thiab tsam koj yaj ntes xauj thiab li. Ntsej muag laus, koj mus tsis tau koj mam los koj. Oh no! Los dhau sab dhau me tub mas mas mas. Ntsej muag laus no, qhov ni. Tej nyuag ni mas Ok. Ub, siab siab a. Tsis txhob ntshai kiag tej no yus ya xwb. Ok. Ntaus, ntaus koj tus kuv ntaus. Tso, hais li ntaus. Hais li ntaus, ntaus, mus. Well, I'm not a crook. Hais li lawm cas sab luaj li os, tas dab tas lawm. Kuv tus xib hwb Vam Pov no tag lawm, tas tsis keej kiag lawm. Koj puas ntaus tau lawm? Ntaus tsis tau li npawg, yog li ces ua phooj ywg txhob sib ntaus lawm. Ok. Ua, xib Yaj Faub, koj mus twg los? Twb yuav mus kom txuj pem roob los xwb. Yog li kuv yuav tuaj sim nab sim na. Ok. Tiag tiag li los? Tiag tiag li. Koj paub tias kuv tus no tas vuv txig li ntag, ntaus yeej nyob tshaj teb.